I was talking about our relationship with Jesus. Looking at what is happening in this world, I don't know where we are going. I don't know why we are behaving like we created ourselves. For you to be where you are, it is by the grace of God. It is a privilege that God created you as a human being. There are so many creatures that He created. But for you and me, He said, no, this will be human beings, will be like us. The assignment God gave you as a human being, you have now abandoned that one. You want to follow the standard of this world. The evil activities in this world is always provoking the patience of your Creator. Don't forget that there are two generations that God destroyed because of disobedience. Maybe you don't know this. There are two generations God destroyed because of what? Disobedience. And this is where we are heading to. Money can buy food. Education is the pride of this flesh. It is not something that you can use against your father who brought you to this life. Even your reasoning is because of him. The beauty of life is because of him. Two generations was destroyed because of this. The first one was destroyed with what? If you read the Bible. Flood. The second one? Are we special? If we are not special, think twice. Abraham pleaded with God Almighty before he destroyed Sodom and Gomorrah. If there are 50 people who are righteous, are you going to destroy the city? He said no. If there are 20, he said no. If they ended with 10, he said no. The less you can go and read, there you understand what I'm talking about. The demonic behavior is too much now. It has taken over that sense of humanity. We are no longer conscious of what we are doing because of money, pride, and education. Are you telling me that educated people will not die? If you are a professor, are you going to live forever? If you are a president of that great nation, as you call it by yourself, are you going to live forever? If the answer is no, be cautious of what you are doing. Leaders who are there today, don't forget that before you become a leader, someone was there. Before you become a president, a minister, a councillor, a mayor, whatever position you are holding, a director, a manager, a lawyer, someone was there before you. And this is the person who inspired you to say, I'm going to do law, or I'm going to do medicine, or I will join politics so that I can do this and that. But when you go there, you become again something. Today, if you stand and speak the truth, you are committing crime. The world is not ready to accept the truth. Leaders are not ready to be collected. All what they want is to suit their thoughts. If you say this is wrong, they will answer you in a different way. We are here on earth, but we do not belong to this world. Don't forget about, I talked about this one, if you remember. I said, there is life after this one. What are you doing here on earth? This is the question I want to pose to you. Check your activities. If you are a leader, Are you representing the will of God in that office where you are? You are not going to be there forever. Whether you kill us today or you destroy us today, the truth is that one day you are going to leave that throne. It is too much, people of God. Last, is it Wednesday we celebrated the life of our mothers? Because these are the channel of family. No one can claim to be, I know I came from heaven. No. You came to this world through a woman. Now you want to turn everything around because of what? Money. Money cannot buy life. Bali Noah tabalapile balifwile. You know that song? Balenwa baleupana. Balechita ifyo balechita. Noah ngalanda ati lishilu. Napena mano tachile shani? Takwete. Fwe mashilu twala tulefulilako pakulanda ichishinka. Because ichishinka chilakalifye nshi? Umutima. Ichishinka chilakalifye nshi? Yes. Why are we behaving like we don't know where we are coming from? If you go to any Islamic country and they see you carrying the Bible, you are in trouble. They will arrest you and take you to prison. One of our brothers in this church is working in one of these countries. He said, Daddy, I'm just using my phone to read Bible. Praying, mentioning the name Jesus, or carrying the Bible. Hey, they will arrest you and deport you. Look, if you see the activities in this world, don't blame any human being. It is the spirit misleading what? The world. When you are possessed with this evil spirit, the spirit of this world, the word of God becomes useless. Whoever is preaching is talking nonsense. Whoever is telling you to repent is talking nonsense. But to us who are saved, to you and me who are what? Saved. It is not like that. Are you there? I know, and I'll be, very brief. Because of what is happening. Ask your neighbor. Say, neighbor, what are you doing here on earth? This is the simple question, which is the title of my message. What are you doing here? Because no one anga alipanse mule mwipusha. Mulenga, ule chitenshapo. Na mwamfuale tukane nsele. Tali mwala mwita. Ni wachila tukane nsele. Awe, wila tukane nsele. What are you doing here on earth? This is my question. Genesis 6. I'll just quote this one. Then you can go to Genesis 19. You read all of it. Yeah, you discover everything about this stubbornness that we are seeing now. Life is from above. When human beings began to increase in number on the earth and daughters were born, let me start again. When human beings began to increase in number on the earth and daughters were born to them, the sons of God saw that daughters of human beings were beautiful, and they married any one of them they chose. Then the Lord said, my spirit will not contend with human beings forever, for they are mortal. Their days will be 120 years. I'll just pause there. If you read the Bible, people used to live 900 years here on earth. It's like 70 years you are a small boy. 80 you are just a youth compared to 900 years. Now, because of this wickedness, God reduced, the days. My spirit cannot contend with this behavior. I'm going to reduce their days. Instead of living 900, 120. Is there anyone today who can reach 120? What makes God to react in such a way? It's because of the activities of human beings. There is no way you can become your master by yourself. You are forgetting that someone created you or brought you to this life or appointed you to be in that position. Then you start behaving like you appointed yourself. You created yourself. You want to develop a house which you did not build. No. You are not the landlord. You are a tenant. Bushe tenant na landlord ya makani ya mwene. I talked about this one. There is no way you can start renovating a house without consulting the landlord. We all know this scripture. Abantu nga bamba okufula katwishi nga bamba okumona kwati baleipanga fye. Uwapanga omuntu ni nani? Umuntu Lesa alimukwatile plani isuma ya kwikala bwino, kukwata efintu ifisuma. But because of your behavior, Lesa achinja amano. Ebele myaka ilefula sana, balepelela pali 100. Can you imagine? Fwe tutaturafisha na 100. Chimuno kwati nga wapenda webele ninkwata almost 800 kuntanshi. But from that, 900 to 120. From 120, secretly, again, your years have been reduced to 90. If you reach 90, you'll be walking like this. All the staminas are out of your body. You can't even, but before now, 190 is like you are a small boy. 2 generations was destroyed because of what we are seeing now. There was a day God appeared to Abraham. I've already given you the scripture. To talk about what is happening in that city of Sodom and Gomorrah. Abraham pleaded with him. After finishing talking to Abraham, the angels went to Lot. He was sitting on the gateway. Lot saw the angels and greeted them and invited them to his home. They said, no, we are going to sleep on the city square. He said, no, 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 please follow me to my house. They followed him. After a while, a group of men went to his home to say, we want those 2 men who came to your house. Bring them out. And these are angels. Bring them out. We want to use them now. Lot pleaded with these people to say, please, I've got 2 girls here. Why can't you carry them? People of God, what made Esau to sow his birthrights is because of poverty. I mean food. If you are not careful, you miss heaven. You are going to hit here on earth, but you miss what? Heaven. Lesa location flare shani. Iya muliro, te ya muliro ya lokele. Ifindela ndani mebati nshile shimikila. I just want to wake you up. You need to know the time where we are. There is no need for anyone to tell you that this is the time. Look at the activities. Look at what is happening. People are no longer ashamed of committing evil in the public. Which doctors are advertising their activities on the social media? Go and watch some TV stations. You see which doctors telling them, mukese na kacoin akatulika pakati. Honestly speaking, one man was saying, the witch doctors give me a tortoise. Finshi fingafuma muli fulwe? Nalimisambilisha ukutila ati destiny ifyo Lesa aipanga, tapali ico umuntu engalundako neco engacinja. All these activities that you know we are doing, we are just provoking his patience. And very soon, you will see disaster. See what is happening on the other side. It is, with that a clear conscience. Nga taukwete clear conscience, tetwishiba ati filecitika filetwala uku nangu filetwala kwisa. You see it, no, it's just, it's time, it's time. There's nothing like it's your time. It is God's time. Wake up from your sleeping. Pray like never before. Nga chakwati kuti twaba nangu 30 or 40 who can carry the truth and pray according to his will, God cannot destroy the world because of few individuals. Be careful of joining these groups that you don't know. More especially our young ones. This is just a counsel. I'm giving you this as a counsel. Be careful. Those who are like joining groups that you don't know. Leso fya mipanga, amipangiro kwisa muku muchita represent pano pachalo. Not kwisa muku chita ifintu ifyenu. Mwambo kupanga ama shortcut. No, ifile sala ndile. Efi alengero kati mfwa ise pachalo. Bamwe beri atiari mibe pobufi. Nga mwali yako amenso yakachita shani. If you le Satan yebo ukuchita, lekeni ukufichita, you are provoking him. He's going to destroy the world. And tapani okalanda twitch. Le satasa kamana, whether you are rich, whether they know you as a great nation or what, is going to destroy all of us. Except those who are serving him in spirit and truth. Why is it that money has taken over the position of God in our hearts? We are behaving like animals. It is only a dog that can marry a mother, not a human being. Our behavior is becoming something which you cannot. Sometimes when you look at what is happening, you say, why is it that things are happening like this? There you realize that, oh, the world is going where? Nelyo Sodomu yale yona ula, tabaishi batu bale yona. Ba malaika na besa mwa bakonkera muye mupe ba malaika. Is it normal? Mwasha ama ule yenu muye mupe wa malaika. It's Bible. Echo na ishi lafe mcha kumio spati ndande na imwe. Shile landa na wambi. Ende landa na imwe. Pantu ifwenga tulepe pa mchine na mchinka. Tukala konke ntampulo sha kwa Yesu. Tukala chefu ya Yesu watu webo kuchita. Whether batu watu wichite vite no Yesu ala ndira tukuika lefi. Iyo tulefu watu wichite vite no Yesu wati lefi. Iyo tulefu kwa wane vatu mungo kabelele la pachalo ni nani? Tapali nangu kule ukwate vinshi, nangu wamipele nshi. Mailo, imiona ya muntu yako ntamina pisa. Panshi. Nishi mulebe pekelwa. Lesanga twa mukalifya. Tatwa kwa to wakutula mwina na futi. Bali nankwe. Ulupia na masambilirwe fifi ntufinga. Nafi mpela problem. Nafi mpela obwafi obukulu. Yala na mataito muipela. Ata achinja na economy. Ata yapisha nemfwa. Muchiri mulefwa. But muitutu munafena mataito. Do you know me? I'm so, so, so. Ninshi teti mupwikishe mfwa. Mwakwata fye amatitle. Lesa e mwine wa nshi? Wa fyonse. Title tayakakulenge ukuyalingana na nani? Nangu wingaba pa cipuna icikulile shani, one day Lesa akakonkamo. Lesa fye ewakwata amaka pali fyonse ifyo tule umwela tulepema ni Lesa umwine. But nga bampela amatitle ninshi nomba kulaenda. Ine nalimyebele ukuti ati umuntu nangu asambilile shani, filya fine bamwishiba ku family ninshi efyaba. Bushe umuntu nga cakuti ati asambilila aba professor, buprofessor ati bwamulesha kaponda? No. As long as you are a humanizer, nangu usambilile shani, it's like now devil alabomfya nomba isukulu lyobe ukwamba ukukonawilako mo. Mwe bana ba kwa Lesa, Lesa alitutemwa, eco atupelele icalo, atupangila filya fine tutemwa abana. Ati umwana ndemutwala pe sukulu ilisuma, alesambila pakwati akasambilile bwino. Ushe umwana nga wamutwala pe sukulu ilisuma, nga abwela alekutuka, ukakonkanyapo ukulamulipilila? Iwe we mwana tiyeni uko na imwe kakukula ameno, ine ngole yangala ne ulefunya ulupiya mutumba, nine wamba ukwebe fyo. Oh, muleyangala na iwe kafada, iwe nkakulaba uyo ulipile ne mpiya ine no ukailipilila ukachita shani? Ifi efyo tulecita mu menso ya kwa nani? Filya efyo Lesa alanda ati ifi mwilacita, ati no na iwe tulefwa tulecitako na ifwe fyesu, twaliba civilized nomba. Icebo ca kwa Lesa tacakatale acicimfishiwa na mano ya muntu. Ifili fyonse ifyo mucita, mwisa mukuisanga ati fileyapisa. Namilomba mwishina lya kwa Yesu. Lesa aonawile ama generation yanga kumo ne ntungulushi kumo na bakateka ba filya fyalo. Lesa alice shani? Alibakrasha. Lesa tabekelwa mu cifulo, abekelwa mu mutima obe. Umuntu nga ali pa cifulo naikalapo, teko ati alisha Lesa, alisha abana bakwe na family yakwe. Ico Lesa afwayako fe mutima obe ekalemo, ulemunakila, ulelanda ati ukuba ifyo ndi ni nani? Ni Lesa. Ukukwata ifyo nkwete nani? Ni Lesa. Nomba Lesa akupela ensambu waikala, then wamba okupanga enshila eshobe chimuna kwalanda ati nani nalapangamo echalo mu chalo Lesa apanga, elo ninshi teti fibombe. Walishiwa uko bashita amakumbi? Walishiwa amatilo bapangira amakumbi? E question ufile waipusha, walishiba amatilo bapangira amakumbi? Tawaishiba. Nga amatilo bapangira omwela, tawaishiba. Ngeyo bapangira omushili, tapali ico waishiba. Ngo mutima bapanga nenshi, tapali ico waishiba. But mu mutima ula wine Lesa akupela ulendelamo, uleitukumuna ninkwata ensambu. Ni nsambu nshi mukwete? Mochalile kulolela ubushiku bumo. Tiyeni tuchindike Lesa mufyo tuleikala na mufyo tulecita. Ifyo Lesa taebo okuchita abana bakwe tabafwile bafichita, because bana bakwa nani? Simple. Ukulya no kufwala te kantu, umwewo e kantu. Tabaumfwile pali Noa ilyo Noa alebeba. Abantu nga nabakwata endalama nensambu balaba stubborn. This is why mulemwena pali lelo nangu ma churches yaba treated kwati ma political party. Nga waiminina olanda echishinka, it's like you are sounding like a political something. They will start following you. Church is there to guide everyone. Regardless of who you are, you are a human being. God Almighty is supreme. Everyone must submit to the will of God. We are here for a while. Tapali ukabelelela bushe abaliko abafyashi besu abalwisha obuntungwa bonse opo bali. Nangu ama agement yabo nga mwabamona ati mwabacita na recognize ati ebalwisha ubuntungwa aba. Your sweep per second is also doing what? Moving. As a human being, remember your father. Remember what God has done in your life. He created you to represent his will here on earth. Nebuchadnezzar, what happened to him? He was punished for how many years? 7 years. He became an animal. A king from the palace. Ndelanda kuli imwe mwe bana bakwa Lesa. Noah alepanga ubwato nga bapita nabasenda ifibotolo na alipena chinshi chalepanga bushilubu. I'm sure balemu iwe Noah nomba ichi chino ichulepopa n'abana bobe muli mashilu imwe bapita ishiku shilaita shani shilenda no n'abana ba. That's why mwe bana muleumfwa ifi nga waishiba ati abamana na batata balapepa umfwe ishiwi balekupela nga waishiba ati abalume nangula abakashi bandi balapepa konke ishiwi lyakwa Lesa elyo Lesa abikile muli bena. Bamuka Loti basunikeko fe beka Loti n'abana bacita shani baya. Nga teti umfwe kuliko ekikakulenga okumfwa nga teti unakile kuliko ekikakulenga okunakila. Nimpela ama scripture nshilefwa okuyakotinga yatali. Go and read this book 6, you finish it, then go and read Genesis 19. You find all those things. They are there. Find time, sit down and reflect on those things, the mistake that they made before our generation. This is the same mistake that we are making now. We are not special. So think twice. Are you there? Are you there? Ifyo omuntu acita lyonse Lesa nga talimo fimulenga okuba mu problems. Lekeni fe mpele lyapa peni. I'm sure imwe naine kuti mwasumina ukutila ati ichalo twikelemo ububi nabuchita shani nabufula. Muneni amashilu shino nshiku nga mwaingila mu tauni akale mwe balekula akale kuti mwasumina kwati mwaleba fe limbi muno muchingola kuti mwafa eshilu linga limo na bonse bali. But today, how many people are mad? They are all over the city. Look at the competition with which doctors ng'anga kufuma fyoko yasabika echipampa pali abalefu obufyashi amalaki promotion pamwisho wa chechi namwishiba reason kulaba abafuma pa church baya kwisa so shalishiba ati nangu baya ku church Lesa tabamukwata so nga tafichitika ifyo balefwaya nga babelenga balasenda namba mulailolekesha nga mulefuma limo muleya kumapepo mukala muno muntu na kafoni alewayawaya lefunya namba alelolesha pa chisalu fine fisalu fyaba all over. Ifwe nga tulebika ama billboards balanda ati kulipila balyanga baletanika efisalu babika obushiku epo musende amanamba kwali baba abafast kuti alemba amanamba apa pene kuloleshapo fyo mukumo yonse namba naingila mu mutwe ekyo mumwena besa mukufibikila palya. Why? Because we are making Jesus now unpopular. Jesus is no longer popular because of this animal you call whatever. I don't want to provoke anyone. Thank you. God bless you.